Siʻi kāinga ongosia he fononga ki he langi, fai pē homou fatongia, ʻoua ʻe nofo pē mo tangi. Siʻi ko e leʻo ʻo e ʻEiki ʻoku fanafana mai, ke mou mālōlō ki langi ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. Siʻi kāinga ongosia he fononga ki he langi, fai pē homou fatongia, ʻoua ʻe nofo pē mo tangi. Siʻi ko e leʻo ʻo e ʻEiki ʻoku fanafana mai, ke mou mālōlō ki langi ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. Ke mou kīkītaki atu, ʻoua ʻe fiu he faingataʻa, lau ʻa e tohi ʻo manatu ki he kau fononga muʻa, naʻa nau maʻu ʻa e talaʻofa naʻa nau ngāue pē ki ai, ʻo nau mālōlō ki langi ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. Manatuʻi ʻenau ngāue, ʻo ka mou ka mafasia, fei mo fakapuepue, te mou maʻu homou tofiʻa. Ko e ʻEiki ʻoku taki ʻo ne fanafana mai, ʻoku ofi fau ʻa langi mo e ʻapi ʻo e Tamai. Veesi fakaʻosi. Mālō ʻEiki hoʻo ʻofa, he kakai mamaʻo fau. ʻAluʻalu pē ʻi mala, toki tau ki he monū. Taʻeʻaloʻalo ai pē te mau lave pē ki ai, ke mau mālōlō ki langi ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. e folofola tuʻutuʻuni ʻa e Laumālie ʻo e ʻEiki. Ko e fakamāʻopoʻopo ia ʻo e failotu fakaʻosi ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻa e faʻē Fita Tolofihala. Toʻo ia mei he Kosipeli naʻe tohi ʻe Sione, 11 ʻo e vahe, ko e veesi 21 ki he 26 ʻo e konga. Kosipeli naʻe tohi ʻe Sione, vahe 11, veesi 21 ki he 26 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē ni ʻa e anga ʻo hono hiki. Pea lea ai ʻa Māʻata kia Sīsū, ʻEiki, ka ne ke ʻi heni, pehē ne ʻikai pekia hoku tuongaʻane. Pea naʻa mo ia, ka ʻoku ou ʻilo, neongo pe ko e hā haʻo kole ʻe fai ki he ʻOtua, ʻe ʻatu pē ʻe he ʻOtua. Pea lea ai ʻa Sīsū ki ai, ʻE toe tuʻu ho tuongaʻane. Pea pehē ʻe Māʻata kiate ia, ʻOku ou ʻilo te ne toe tuʻu ʻi he toetuʻu ʻi he ʻaho fakamui. Pea meʻa ʻe Sīsū ki ai, Ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. ʻOku ke tui ki he meʻa ko ia ʻo? Fakatauange, tāpuaki ʻe he ʻEiki folofola kuo tau fanongo ki ai. Fakamolemole, ke mou toe meʻa hake ke tau toe hiva ʻi he 619 ʻo e himi, 619 ʻo e himi ke tau hiva. Siʻi lata muʻa ki Pētani ē, kau hoko mai ki siʻo fale. Ko eni hoku laumālie, ʻoku ou fuʻu liʻaki pē, ke faite ki ho vaʻe. Siʻi lata muʻa ki Pētani ē, kau hoko mai ki siʻo fale. Ko eni hoku laumālie, ʻoku ou fuʻu liʻaki pē, ke faite ki ho vaʻe. Fekāmaki hoku loto ke fai haʻu ni meʻa maʻau, ka tā ko eni ʻeku poto, ke tali hake hano tō ʻa e meʻa naʻe teu maʻaku. Fekāmaki hoku loto ke fai haʻu ni meʻa maʻau, ka tā ko eni ʻeku poto, ke tali hake hano tō ʻa e meʻa naʻe Mālie ʻa e nofo loto ʻā, kau fie loto faleʻia, ke u sio tonu ho fofonga, ʻāvea ʻa e loto kuo tōʻoa, hoʻo hanga kia kita. Veesi fakaʻosi. Maʻata, Lāsalosi, Mele, kuo nau hiki ki he langi. Ko loto ke ke afe pē kiate au ʻo lau pehē, ko siʻo Pētani. ʻOku ou kole ke u fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu Tofavaha, hoa ʻo e ʻEiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio. Fakatapu atu kia Kātoa ki Fetuʻu Pongipongi. ʻOku ou fakatapu mavahe heni, koeʻuhi ko e ʻulumotuʻa, pea pehē ki he fahu. Fakatapu foki koeʻuhi ko e ongo fāmili, pea fakatapu heni koeʻuhi ko e Sekelitali Lahi ko ia ʻo e Vahefonua, Faifekau Penisimani Hala, ka ko ia ʻa e uitou. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi koeʻuhi ko e fānau, pea pehē ki he fanga mokopuna. ʻOku ou fakatapu atu ki he Tokoni Sekelitali Lahi ʻo e Vahefonua, Faifekau Soape Taupeamuhu, pea mo e kau sevāniti kotoa pē ʻa e ʻEiki, tapu ki he kau tangataʻeiki tīkoni. ʻOku ou fakatapu atu ki he ongo sētuata, kae ʻumaʻā ʻa e kotoa ʻo e siasi. Tuku muʻa ke aʻu atu ʻa e fakatapu ni ki he ngaahi tuʻunga ʻoku totonu ke aʻu ki ai ʻa e fakatapua ʻo e efiafi ni. Kau lau ko e tāpuaki ʻaupito, ʻaupito kiate au ʻa e maʻu e faingamālie ko eni. ʻIkai ha veiveiua ʻi hoku loto, pea mo ʻeku moʻui, ko e finangalo eni ʻo e ʻOtua talu pea mei he ʻaho Mōnite ʻo e uike kuo ʻosi, ui kuo fai ʻe he ʻOtua ki heʻene kaunanga. Naʻa ne hanga ʻo fakatahatahaʻi mai kitautolu ke tau kumi ke ʻilo ko e hā koā e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOku ou talanoa pea mo e uitou, ko e taha e ngaahi meʻa naʻa ne koloaʻia ai ʻi he ui ʻa hono hoa, taʻahine ko Tolofi Hala. Ko e taha e meʻa naʻa ku fiefia ai, ko ʻene fakatalanoa mai, ko e taha e meʻa naʻa ku fiefia ai, hoko e ui ʻa hono hoa, kae malangaʻi ai ki he ongo fāmili pea mo e siasi, ki he maheni, ki he kakai Tonga kotoa pē, ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e pōtalanoa naʻa ma fai pea mo e lea naʻa ne fakahoko mai, ʻoku ʻilo ʻe he aʻu ʻa e ʻuhinga pea mo e loloto ʻo e fakakaukau. He ko hai ʻoku fie māvae pea mo hono kāpani ʻofaʻanga? Ka ʻoku ʻuhinga kiate ia ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Neongo ko e meʻa ʻoku faingataʻa, ko e tā ʻoku oʻo. Ka ʻoku ʻuhinga kiate ia. ʻUhinga ia hono ui. ʻUhinga ia e tali ui hono hoa ki loto ʻitāniti, he ʻoku tau ʻilo ʻo fakatatau ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko ia ʻa e tohi fakahinohino ʻa e moʻui ʻa e kaunanga ko eni. Pea kuo ʻosi pauʻia ai ʻene sevāniti, pea mo ʻene kiʻi fānau. Ka ʻoku hoko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ke fiefia hono laumālie, ko ha faingamālie ke tau toe fanongo ki he leʻo ʻofa ʻo e ʻOtua. Fakafou mai ʻi heʻene folofola. Pea ʻoku ou tui, kātoa ki Fetuʻu Pongipongi, ka ai haʻatau tutuku, ka ai haʻatau tutuku, ʻoku tau fakamoʻoni ʻo hangē ko e ngaahi talaloto lea ne fakahoko ʻanepō. Akoʻi kitautolu ʻe he moʻui ʻa Tolofi ke tau teuteu atu he ʻi ai hotau ʻaho pehē ni. Te tau fakafetaʻi lahi ʻaupito, ʻaupito ki he ʻEiki. Ko e veesi ʻe fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e feohi ʻoku tau fai, ʻoku hā pē ia ʻi he lēsoni naʻe lau atu he tangataʻeiki faifekau. Sione vahe 11, pea ko e veesi 25 pea 26 ʻoku pehē hono fakalea. Pea meʻa ʻe Sīsū ki ai, Ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku pekia mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. Talanoa mahino ʻaupito, ʻaupito eni, pea mo haʻa taukei folofola. Talanoa ko eni ʻoku makatuʻunga ia ʻi he fāmili ko eni Pētani. Koeʻuhi kuo tōmui mai ʻa Sīsū, koeʻuhi kuo hiki atu ʻa Lāsalosi, ʻa ia ko e tuongaʻane ia ʻo Mele mo Maʻata. Pea taimi ko ē naʻe lea ai ʻa Maʻata kia Sīsū, ʻEiki, ka ne ke ʻi heni pehē naʻe ʻikai ke pekia hoku tuongaʻane. Kae toe tala atu pē ʻe Maʻata, ka neongo mo ia, ka ʻoku ou ʻilo, neongo pē ko e hā ʻa hoʻo kole, ʻe fai pē ia ʻe he ʻOtua kiate koe. Tala mai naʻe lea ko ē ʻa Sīsū heʻene tali, talaange ʻe Sīsū ki ai, ʻe toetuʻu ho tuongaʻane. Toe tali atu ʻi he fetāpaʻaki ko eni ʻa Sīsū pea mo Maʻata. Pea ange ʻe Maʻata kiate ia, ʻoku ou ʻilo te ne toetuʻu pē ʻi he toetuʻu ʻi he ʻaho fakamui. Aʻu leva ki he veesi ko ia ʻoku ou fakaʻamu ke fai mei ai ʻa e fakamāʻopoʻopo ʻo e feohi. Veesi 25, pea meʻa ʻe Sīsū ki ai, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Toe hanga ʻe Sīsū ʻo fakamanatu heni, ko e foʻi ko au ē ʻoku ou tala atu ʻi he kosipeli, ko e foʻi ko au ē ʻoku ou tala atu ʻe fitu ʻi he Fuakava Foʻou. Pea ko e foʻi ko au ē ʻoku ou tala atu, ko hono nima eni. Naʻe talaange ko ia ʻe Sīsū kia Maʻata. Talaange ʻe Sīsū kia Maʻata, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Pea ʻoku ou tokanga ki he meʻa ko eni. Ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ko e ʻapitanga mamahi ʻoku tau ʻi ai. Ko e fakahā ʻe Sīsū Kalaisi, ko au pē ko e moʻui. Pea ʻoku fakaʻamu ʻa e poupou mo e fakamāʻopoʻopo ʻo e efiafi ko eni ki he ongo fāmili pea mo e siasi, ke tau ʻilo ʻoku ʻikai hatau toe moʻuiʻanga, ko au pē ko e moʻui. Taimi lahi ʻoku tau piki kitautolu he tokāteline mo e fungavaka ʻoku tau ʻi ai. ʻIkai ke tala mai Sīsū ia ʻoku tau moʻui he tokāteline ko ē. ʻIkai ke tala mai he folofola ia ʻoku tau moʻui koeʻuhi ko hotau Tonga. Ka tau toe fanongo ki he meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke fakapapauʻi he ui ʻa e māʻoniʻoni hotau lotolotonga. Koeʻuhi he ko Tolofi ʻosi ʻi he langi ia. Koeʻuhi ko Tolofi ne maʻu ʻe ia e moʻui. Ko hai koā ʻoku ʻi ai e moʻui? Tala mai ʻe Sīsū, pea meʻa ʻe Sīsū ki ai, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Faifekau Sekelitali, Tofavaha kae ʻumaʻā e ongo fāmili. Fanongo ki he lea ko e pōpoaki eni ʻa Tolofi. Ko au pē naʻa ku maʻu ʻa Sīsū, pea ʻoku ou tui ʻosi tapu pē pea mo Tolofi, ne ʻosi ʻi he langi, ʻIkai ke mate ʻa Tolofi ia. Hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke mate ʻa Tolofi, he naʻe tali ʻe Tolofi ʻi he tui ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻene moʻui. Tukuange ʻa Tolofi ia mo e fakakaukau ʻoku tau ʻi heni ai. Fēfē koe? Fēfē kitautolu ʻa e siasi? Fēfē ongo fāmili? Ka ai ha ʻaho pehē ni ʻo ke pauʻia ho fakamoʻui. Te u toe fakamanatu atu fāmili mo e siasi. Talamai ʻe Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu mo e moʻui. ʻIkai ko e siasi, ʻikai ko hotau Tonga, ʻoku ʻikai ko ʻetau tukufakaholo hotau lakanga faifekau, mole ke mamaʻo. Pea ʻoku ou tui ko e fakamāʻopoʻopo ia ʻoku fai he pō ko eni ki he ongo fāmili. Pea ʻoku ou tui ko e toe fakapaoʻo e tui ʻa e siasi, ko e moʻui ko Sīsū Kalaisi. Kuo ke tau e tau lelei, Tolofi Hala. Kuo ke maʻu e moʻui. ʻOku ʻi ai e veesi lauloto ʻa e siasi, ʻuluaki Sione vahe 5, veesi 11 mo e 12, ko e pau e moʻui taʻengata. ʻIkai ko e tōkaikolo pē ia. Ki ha taha pē te ne tali ʻa Sīsū. ʻUluaki, ʻia Sione vahe 1 veesi 12, ka ka ʻilonga kinautolu naʻe maʻu, ne fakamafaiʻi ke hoko ko ʻene fānau. Kau ʻa Tolofi he fānau ʻa e ʻOtua. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui, ʻoku ne maʻu e moʻui taʻengata. ʻA Sīsū Kalaisi. Hā e meʻa te tau tutuku mo ia? Ka ʻosi ange ʻetau nofoʻaki ki he meʻa fakaʻeiki, ko e hā e meʻa te tau tutuku mo ia? Mahalo pē te tau tutuku pea mo e koloa. Nautolu ko ena ko ē naʻe fai ko ena ko e maumau. Mahalo pē te nau tutuku mo e kapa pāniono mo e kapa mā. Kiʻi ʻapisia maʻu meʻatokoni lelei eni. Kiʻi ʻapisia maʻu meʻatokoni lelei eni. Kiʻi ʻapisia maʻu meʻatokoni lelei eni. Ongo fāmili mo e siasi. Ke ʻilo e meʻa naʻe teu he ʻOtua maʻatautolu. Naʻe ʻikai ʻomi noa koe ki he putu ʻo Tolofi. Ka ke toe fakamanatu hotau lotolotonga. Ko au Sīsū, ko au e toetuʻu, ko au e moʻui. Meʻa ē te tau tutuku mo ia. ʻOku ou tui ʻe kei te fanongo atu ko e lau ʻa e finemātuʻa, tautautefito ki he tōkaikolo. Ko e uike ni, ke ko eni kuo ʻosi mo e uike ni, ʻikai ke mau toe fuʻu fei meʻatokoni kimautolu ʻo mau ngaahi ʻapi. ʻI ai e kai ʻoku tolonga. ʻIlo e sino ʻo Kalaisi, talanoa he Kosipeli ʻa Sione. Ko ia ʻoku ne keina hoku kakano, ʻoku ne maʻu e moʻui taʻengata. Ko e fakaafe mo e fakakaukau ʻo e efiafi ni. Tulou atu, Tofavaha. Ki he tangataʻeiki faifekau, pea mo e fānau. Neongo e faingataʻa, ke tau hanga ʻo tukuange e kaunanga ʻa e ʻEiki. ʻOfa lahi ange pē ʻEiki ia. Kia Valeti mo e fanga tehina, ʻave ia ʻa Tolofi. Ko e fakafehuʻi ʻoku fai, ʻoku tau maʻu ʻa Sīsū. Ko ʻetau maʻu ʻa Sīsū, ko ʻetau maʻu ia e moʻui. Kāinga, ʻe ʻi ai hotau ʻaho pehē ni. ʻOku fakatātaaʻi kitautolu ʻe he ʻEiki. Toe fanguna kitautolu he pōpoaki pea mo e Fusi e tatau kae sio mai Tolofi. Pehē mai Tolofi, ko au ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Foʻi lea ko au. ʻOku ʻuhinga ʻa e ko au. Talaange ko ē he ʻOtua kia Mōsese, ʻalu ʻo tala kia Felo ke tukuange mai hoku kakai. Pea kapau ʻe ʻeke hoku kakai, ko hai ia homau ʻOtua? Talaange leva ʻe Mōsese. Talaange he ʻOtua kia Mōsese, ʻalu ʻo talaange, ko au, ko au ai pē. Ko e ʻuhinga e ʻOtua ko au, ko au ai pē, ʻoku ʻikai ke ʻauha. Ko ia naʻe ʻi he kamataʻanga, ko ia he lolotonga, ko ia ʻe aʻu ki he ngataʻanga. Pea kapau leva ko ia ʻa e Creator, ko ia ʻoku ne fakamolemole hoʻo angahala. Pea ʻikai ke ngata ai, ko ia ʻoku ne foaki maʻau e moʻui taʻengata. Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke tau longoaʻa ai he lau siasi, kae tuku e momona he lotu? Ko e maʻu ʻa Kalaisi, ko e maʻu e moʻui taʻengata. Fakaʻamu ke fakapapauʻi ia. Kāinga Tonga, ʻoku ou lea mo e fakaʻapaʻapa he huafa ʻo e ʻOtua. Mahuʻinga ange ʻa Kalaisi ia ha toe meʻa he ʻunivēsi. ʻOtua poto ʻoku ne fokotuʻutuʻu tautolu. Ke ʻilo ʻoku ʻikai ko koe naʻa ke tohoaki mai koe ki heni. ʻOku ʻikai ko koe naʻa ke loto ke ʻomai koe ki heni. Ka ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo Kalaisi, ʻoku ʻikai ke ne finangalo ke mole ha foʻi tokotaha. Hā hono ʻaonga ke tau maʻu ʻa māmani kātoa, kae mole meʻa mahuʻinga taha ʻa Sīsū Kalaisi. Sīsū Kalaisi, ke tau fanongo he ngaahi talaloto, pea tau mālieʻia, pea tau koloaʻia he talanoaʻi ʻo Tolofi Hala. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻEne maʻu ʻa Kalaisi, ne fakamafaiʻi ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Fanongo. Neongo kuo pekia Tolofi, ongo fāmili mo e siasi. Neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Ka ʻoku ne moʻui pē. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Te ne moʻui pē. ʻAlu ʻa Tolofi, nofo hono nofoʻanga, kae ʻalu hono laumālie ki he ʻOtua. ʻI he ʻaho ko ē ʻe ifi ai e talupite, ʻe toe hāʻele ʻanga ua mai ʻa Kalaisi. Ko kinautolu ko ē naʻe pekia ʻia Kalaisi, fanongo ki ai. ʻIkai ke mate ʻa Tolofi ia. Te nau toe tuʻu mai he sino foʻou, hangē pē ko e toe tuʻu mai ʻa Kalaisi. Kinautolu kotoa, ʻuhinga ia tala ko ē he ʻipiseli, ʻoku monūʻia ʻa e pekia, ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Kinautolu ko ē naʻe pekia, monūʻia he ʻEiki, te nau toe tuʻu hake. Pea te nau hāʻele fakataha vakavakao ki he hoko mai ʻa Kalaisi. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e moʻoni e moʻoni. Ko e moʻoni e moʻoni. Meʻa faingataʻa ke te māvae mo hoto ʻofaʻanga. ʻOku ifo pē māvae, te ʻilo ko e taulanga fakaʻosi ko hēvani mo e moʻui taʻengata. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. ʻE ʻikai pē te ne pekia, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē ʻa e tokotaha tui. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku pekia mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito, ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. Fakafetaʻi lahi hoku laumālie. Folofola fakakoloa, ʻomi he ʻOtua ke fakatahataha ʻaki mo toe fakaongo he ʻapitanga ʻo e pekia ʻa e kaunanga ʻa e ʻEiki. Tala mai ko ia, ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakatauange ke tau tutuku, ka ai haʻatau tutuku. Tau tutuku pē, ko e kole ʻo e failotu mo e fakamāʻopoʻopo. ʻOku ou tui ko e kole ia ʻa e uitou. ʻOku ou tui ko e kole ia ʻa e kiʻi fānau. Tau ō muʻa pea mo honau ʻofaʻanga kiʻi fāmili ko eni. Fakafetaʻi naʻa ku ʻai ʻa e himi ko eni. Faʻa fakakoloa maʻu pē ʻete sio ki he tangataʻeiki faifekau mo hono hoa. Kau mai kiʻi fānau ko eni. Neongo ʻene tokolahi. Ma talanoa pea mo e taʻokete ko eni, tangataʻeiki faifekau. Tala mai ʻe ia kau, ke ʻilo koā Sea, ko au ia naʻe totonu ke ʻave. Ka ʻoku pule pē ʻOtua, ʻo ne ʻave ʻa Tolofi. Kae tuku ke u nofo au ko ia ki he fanga kiʻi mata ko eni. Faifekau Penisimani Hala. ʻOku ʻi ai e tuku e tala Sīsū ki he fānau. Kia Valeti, kia Lopeti, ki he ongo fāmili mo e siasi. Ko hotau ngaahi ʻofaʻanga, hotau ngaahi mātuʻa, kuo nau muʻomuʻa atu. Ko e meʻa pē te tau fetaulaki ai, ko Sīsū Kalaisi. Kae pē toe fakaʻamu ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e feohi ʻa e ongo fāmili pea mo hono siasi, ke tau tutuku pē mo Sīsū Kalaisi. He tau maʻu ʻa Sīsū Kalaisi, tau ʻamanaki lelei ki hotau ʻaho pehē ni, te tau toe feʻiloaki mo e kau holomuʻa he moʻui. He ko e ʻikai ko hotau ʻapi eni, ko hēvani, ko hēvani ʻa hotau ʻapi maʻu. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, fakamolemole, mou meʻa hake ki ʻolunga ke tau hiva fakaʻosi. 594 ʻo e himi. 594. Siʻi nofo haohaoa, ko hoku loto kuo toʻoa hoʻo hā masani mai. Ko e nofo taʻehailifia, kae fonu ʻi he fiefia. Ko e fiefia ʻo langi. Moʻui atu taʻehahia, ʻikai ha kovi te u feia, ha holi taʻetau. Ko e ʻEiki te ma takaua, hangē ko ʻĪnoke ʻi muʻa, ʻo feongoʻi maʻu. ʻIkai ha ʻita pe fehiʻa, ʻo ʻikai siʻi te u tuēnia ha kovi kuo fai. Kau ʻofa ki he meʻa kotoa, tukuingata ke ʻaonga, neongo pe ko hai. Veesi fakaʻosi, ko e mālōlōʻanga ia naʻe lau ki ai ʻa e kau palōfita. Ko e langi ʻi māmani, ka ʻoku tuʻu moʻunga fau ʻo faingataʻa ʻa e hake atu. ʻAfē te u aʻu ki ai? ʻE ʻOtua Māfimafi, mau hinga lafalafa ʻi ho ʻao pea mo e fakatōkilalo ʻemau moʻui. ʻIkai ha veiveiua ia ʻi homau loto, ʻoku ʻafio heni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa Hoʻo ʻAfio. Naʻa ke tataki kimautolu, talu pea mei he finangalo ʻo Hoʻo ʻAfio, ke ke ui atu homau tokotaha ni. Kei tuʻu pē ʻa e pou ʻao, kei fakamalumalu pē ʻa e pou afi. Ho Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi hoʻo sevāniti, tangataʻeiki faifekau sekelitali lahi ʻo e vahefonua, siʻi faifekau Penisimani Hala. Kae ʻumaʻā ʻe ʻOtua ʻa e kiʻi fānau mo e fanga mokopuna. Kei fakamalumalu pē he houʻeiki, kia Lopeti kae ʻumaʻā Valeti, pehē ki he ongo fāmili. Kei fakamalumalu pē ʻe ʻOtua Māfimafi he ʻapitanga ʻoku mau ʻi ai. Mau fakamoʻoni ko koe naʻa ke foaki, ko koe kuo ke toe ui atu ia ki he ʻalofi ʻo e langi. Mau lea fakataha mo e pēteliake, ke kei mālōʻia pē ʻa e ʻAfiona tokotaha pē. Kei ʻoʻou pē ʻa e langilangi, ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai ke kei hiliō pē ia ʻi heʻemau moʻui. Tanganeʻia ʻemau moʻui he fokotuʻutuʻu pea mo e palani lelei ho finangalo, ke ui atu ho kaunanga ka ke fakatahatahaʻi kimautolu. Pea talu ʻetau kamata pea mo e ʻAfiona, he ko koe ʻa e ʻĀlifa pea mo e ʻOmeka, ka ke toe hanga ʻo fakatahatahaʻi kimautolu he ʻaho fakaʻosi. ʻE ʻOtua, ʻemau kūnima hanga ki he ʻAfiona mo fakaongoongo ki ho ʻAfio. Ka ke toe hanga ʻo fakamanatu homau lotolotonga. ʻIkai ke ngata pē he talangofua ʻa Tolofi Hala ki ai. Ke toe fakamanatu ki he uitou, fakamanatu ki he kiʻi fānau. Ke toe fakamanatu ki he houʻeiki takavaha, kia Kātoa ki Fetuʻupongipongi mo e ongo fāmili. Ke toe fakamanatu kiate kimautolu. Ko au pē ko e toetuʻu. Ko au pē ko e moʻui. Ko e meʻa kotoa pē ʻosi. Ka Sīsū Kalaisi, ko e moʻui pē ia ʻoku taʻengata pea taʻengata. Uifo ʻemau nofo he māmani ko eni, koeʻuhi pē ko ʻemau maʻu koe. Uifo ʻemau fai fatongia, koeʻuhi ko ʻemau tui kiate koe. Pea uifo pē ʻe ʻOtua Māfimafi ʻemau ʻilo, ʻoku mau takaua mo ho Laumālie. Tāpuaki pea ke fakanonga. Ka ai haʻamau tutuku atu ʻe ʻOtua, fakamolemoleʻi kimautolu ko e kau tui vaivai. Ka ke ʻafio ai pē ho Laumālie Māʻoniʻoni ho sevāniti, siʻi faifekau, siʻi Penisimani Hala mo e kiʻi fānau. ʻIa Tofavaha, pea pehē ki he ongo fāmili, ʻafio koe he siasi. Pea ke pule koe, taloni, he ko koe homau Mīsaia mo Fakamoʻui. Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi taʻefakatataua ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e feohi tuʻumaʻu ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke fāʻofale ia ʻi he uitou mo e kiʻi fānau, pea mo e ongo fāmili mo e siasi, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻo Tonga, Tamai, ʻAlo mo e Laumālie. Fakatapu ki he Sekelitele ʻo e lotu. Fakatapu kia Mrs Luke, ko e hoa e Nokupele ʻo ʻEne ʻAfio. Kātoa, ia ma. Fakatapu atu ki he Palesiteni ʻo e Siasi Tokaikolo, Siosaia Tatafu. Pehē ki he Faifekau Pule, Faifekau Sea ʻo e Vāhenga ʻAositelēlia. Kae ʻumaʻā ʻa e kāingalotu Tokaikolo. Ne ʻavilingia ʻo afe he tuʻaliki ʻo Mapo Vaelava ko e Punga mo e Fā. Loka tau. Longoaʻa ai ʻo Tutoa, Kolomanatau. Pehē ki he Keleamaka. Ne kamata ke kele. Pea ongona ʻa e tengihia mei he ʻapi ko Talinoa. Pehē ki he ʻapi ko Makuusi mei ʻUlanguvaka. Faifekau Sea, ʻikai ke u maʻu he potu ʻa e lea feʻunga ke fai atu fakamālō. Ko e talu e hiki e fefine ko eni, kuo mou afea ʻoku ʻalu mamahi. Pehē ki he ʻapi. ʻI he lotu, ko e fakafetaʻi ki he feohi mo e moʻui ko e kiʻi finemotuʻa ko ē. Fakamālō lahi atu ʻi he fakafaingamālie, talu mei he uike kuo ʻosi, aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻE kei fakalotolahi pē. ʻE kei ongoʻi pē ʻe Penisimani pea mo Valeti, mo e fāmili. Neongo ʻa e peau ʻa e hala fononga, ʻoku tau fakafetaʻi, ʻoku kei vaka pē ʻa Sīsū ke ke kapiteni he fononga ʻo Tonga. Ke fakamahino mai he ʻaho ni ki he fāmili. Taitai pē ʻa Sīsū ʻo ʻikai toe ʻi ai ha taha. Ko e ʻū meʻa, nunu mo vete, ko e meʻa ʻosi e maama ko eni ʻe ʻosi pē ia. Ka ko e folofola ʻoku fakalotolahiʻi ʻaki e fāmili ni. Talu ʻetau kamata mai ʻa Tangani, houngaʻia. ʻE Penisimani, pea ka hei Tonga mo Tonga fānau. Fakaaʻu atu ki he Palesiteni, fakamālō ki he fāmili. ʻA ia, tō fatongia naʻe ʻikai ke hoa mo taau mo e ʻapi ni. ʻOku ou hūfanga atu he lelei ai. ʻOku ou ʻofa atu ki he ngaahi fāmili kotoa pē. Fāmili ʻo Penisimani. Pea ki he fāmili ʻo Vāletu Tofi. Mo e ngaahi kupu fekauʻaki. Ka tau ʻuma taha ke fakakakato e fatongia ki he kiʻi finemotuʻa ko ē. Ko ia ai kātoa. Kiʻi fakamanatu atu pē kia koe ki he meʻa ko ē. Ko Tolofi, ko hono kaungāʻapi, ko e ʻapi nofoʻanga faifekau ʻo e ʻapi Siasi Katolika. Toki fakakakato ʻe Penisimani ʻa e moʻui fakalaumālie ʻa e motuʻa ko ē. Fakamālō lahi atu. Moutolu kotoa pē. Tau toe lava mai he efiafi ni ke fakakakato hotau fatongia failotu ki he kiʻi finemotuʻa ni. ʻE lelei malanga ka tatau. ʻO kata, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi patetahamu ke teu ʻe Penisimani mo e fānau ʻi he holo. ʻE tau lava atu e faifekau pule. Ko kitautolu kotoa pē ʻoku ʻi heni ʻo pōtalanoa pea tau toki mātuku. Ka moʻoni e manatuʻi e fakatokanga e failotu. ʻOku ʻikai ko e meʻa, ʻoku ʻikai ko e meʻakai, ko e meʻa ʻai. ʻO Sīsū, mālō. Mālō ʻaupito. Mālō he ʻū motuʻa, ko ena kuo fai ʻoku fakamālō ia ʻi he ko eni. Tau lava atu polokalama fakaʻosi ko ʻetau maʻu meʻatokoni. Failotu ka pehē ki he taʻahine ko Pekita Vaha. Tau lava kotoa atu ki he holo, ko e ʻosi ia hotau fakaʻosi ki hotau ngaahi fatongia he pō ni, ko e mo e fatongia ʻa e tangataʻeiki. Ko e kau sekelitali mo e fānau, ʻe toki fakakakato pē mo ia ki he holo. Mālō ʻaupito hoʻomou nofo mai, fakafetaʻi ki he fakaʻofoʻofa e meʻa kotoa pē. Kuo tali he ʻū motuʻa Sīsū he ʻosi ko eni. ʻOku tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Mālō ʻaupito ʻū motuʻa.